Chandra. Baik, Intan. Carito-carito, baa pangalaman Uda sajak zaman virus corona ko? Urang marasai. Marasai, yo? Iyo. Urang baralek ndak lo ado lai lo. Urang baralek tak ado. Tak buliah di pamarintah baralek lo. Oh. Asa katahuan ka ado karamaian tu, nyo tinjau di aparat tu. Dibubaran. Jadi, baapo nasib awak para seniman ko lai, Uda Chandra? Awak manunggu apo ai lah, kalau ado bantuan-bantuan dari kawan nyo. Kalau ado bantuan dari pamarintah. Kawan iduiknyo marasai lo. Nan kawaroan kini dari pamarintah lai. Pamarintah ko nyo batua lo. Kalau lah nyo turunkan dari pusat, nak nyo bagian di daerah tu, baa lo caro lai. Tu awak bausaho caro baa capek lai. Sedangkan mato pancarian ko bana, kini ko Uda Chandra nan payah. Kawan mau cubo nyo ngalih sumua mah. Andeh. Talok duo sari nyo, kai. Ngalih sumua? Iyo. Aleh. Apinyo dicaliak ngalih sumua tu, yo litak juo nyo. Makan nyo agiah urang samba saketek lo nyo. Antuak anak rumah juo makan. Jadi, Uda Chandra nan karajo di Bank 46 tu baa lah kanai apo lo? Oh, lah dibubaran. Bubaran? Iyo. Iyo. Bank 46 tu kan masuak bagi bulan 6. Oh, baik. Iyo. Ka bagi bulan 6. Ambo dek ragu lo patang ko. Di ma karajo Uda Chandra? Di Bank 46. Iyo. Iyo, ambo tapikia apo pulo nan Bank 46? Masuak bagi bulan 6. Masuak pagi, pulang jam 6. Ah, iyo. So, itulah nasib awak. Kadang-kadang dapek gaji, kadang ndak lah. Oh, baik. Nyo tu tahu sabanyak talok. Kini ko ndak lo bisa lai lo. Iyo, iyo. Lah dibubarkan pamarintah, ndak ado bisa karajo lai. Kini nan difokuskan si pamarintah, ndak buliah kalua rumah lai, kalau ndak paralu lo. Awak di rumah sajo. Ah, rumah lai. Pakai masker. Ah, iyo. Di rumah pakai masker juo? Urang kadang kalau kalua rumah agak pakai masker, kok di lua, di ruang pakarangan tu. Oh, baitu. Ah, jadi kalau ngecek jo tamu dari paga lai. Ngimbau. Jadi memang dunsanak saudaro-saudaranyo, virus corona ko sangat mambawo awak, manyiksa awak. Oh, iyo lah. Tapi kecek lo ndak babayo, iyo bayo. Iyo, ma lo ndak ka babayo. Tu di kampuang mah. Ndak dakek cuy ko ngecek tu. Jauah-jauah je dah, kanai jo. Oh, baitu. Antah angin mambawo, antah apo ndak tahu dah. Iyo. Lah, banyak kanai urang ini. Tapi dulu sabalun ko urang lah kanai juo. Kanai juo. Iyo, tapi lah, ilo caro kanai. Jadi penyebab bana kini nan taraso sadiahnyo Uda Chandra, nan taraso di awak masyarakat awak bawah ko. Iyo. Nan partamo, ekonomi awak susah. Anak-anak ndak bisa basikolah, tapaso baraja daring. Itu Anak cucu tu lah ndak tahu makan ni lai doh. Ndak tahu makan, yo. Inyo juo ka makanan nan ka dimakan ndak ado. Induak payah lo cari. Awak ciko lo model ah. Bersyukur awak kini ko, awak lai bisa awak makan. Ah, iyo. Sedangkan kalau awak danga saudara-saudara awak, kadang-kadang, iyo, urang maanta nasi. Iyo, kalau awak lai bisa makan ah. Urang satangah makan ko ndak ado nyo, namo makan pi ka dimakan ndak ado lo. Kok digigik ubi, ubi ko ndak lo ado lo. Iyo. Lai dapek bantuan ambo tanang, dapek dari pemerintah. Tapi bantuan ko indak marato doh. Itu yo indak marato tu lah, kok ka ditinjau ka atasan, ka sia ka ditinjau. Ado mangecek lah tigo kali bagai urang mandapek pambagian dari pemerintah. Iyo. Ado nan sakali sajo alun pernah, ado nan lah pernah mandapek. Ado? Iyo. Ado mandapek lai. Ha, nan bantuan COVID-19 ko. Oh, lai lu. Sakali dapek yo. Sakali dapek yo. Iyo. Atu samo jo organisasi. Organisasi. Oh, bantuan dari organisasi dari kabupaten. Oh, baitu. Ah, iyo. Nan dari RT ko? RT dak ado. Ado dah. Sadangkan lah masuak KK ndak indak yo kalua namo tu doh. Oh, baitu. Lah kalua namo ndak lo ado jatah awak doh. Ndak ado jatah dah yo. Ndak ado tadaftar di apo di pusat doh. Nyo untuk pusat dapeknyo. Untuk daerah dapek doh. Tapi Jokowi mangecek nan ndak dapek, tu lapor keceknyo. Iyolah dilapor. Nyo malapor lai, nyo ndak ado salah doh pemerintahan doh. Pemerintah ndak salah, tapi awak ragu, entah sia nan ka dilaporan kini ko, Uda Chandra. Ndak tantu doh awak doh, baa caro ka malapor. Kini cubolah dendangan baa bana sadiahnyo. Ah, iyo, itu. Penderitaan di zaman corona ko, Uda Chandra. Ayo, kalau di penderitaan tu ka dibaco tantu tu. Ah, dibaco lah di Uda Chandra dendangkan. Sebab Uda Chandra sebagai seniman membantu pemerintah untuk memahami baa susahnyo kehidupan awak dan membantu masyarakat Ba supayo masyarakat. Kalau pamarintah ndak tantu mamahami ko doh. Nyo urang nan manangguang tantu. Oh. Nyo awak rakyat nan manangguang. Inyo ado gaji tarimo tiap bulan. Ado tiap bulan, yo? Awak kalau ndak basikake mancari, bausaho ndak dapek doh. Iyo. Awak kalua ko ndak bisa. Sabananyo nan bantuan COVID-19 ko, Iyo. Kalau urang pegawai, nah, kalau pegawai ASN namonyo tu, iyo. Iyo, ndak dapek doh. Kemudian urang nan istilahnyo alah dapek bantuan-bantuan, nah, namonyo ko, namo ndak lo jaleh namo ko. Banyak bantuan, tapi ndak tantu namo doh. Ndak tantu lo namo. Sandiri ndak tantu tu, ndak dapek di doh. Dapek. Ya. Di kini susahnyo model itu dah, Chandra. Kadang ditanyo dek awak, urang-urang nan apo ndak dapek doh, caknyo kan. Urang nan lah ado bausaho. Sedangkan memang nan namonyo COVID-19 ko dunsanak, susah awak sudah lah marato mandapek bantuan sabananyo. Kecuali TNI, polisi, pegawai tu, ASN lah namonyo tu, ndak dapek, ndak baa doh. Soalnyo gajinyo taruih tiap bulan dapek. Kalau wiraswasta tu wajib dapek. Wiraswasta sabananyo dapek, karano dengan dampaknyo COVID-19 ko, mambuek usahonyo. Cuma kadang-kadang masyarakat ko ndak lo sadar doh. Disuruah pakai masker, ndak lo ditutuik muncuang jo iduang doh. Di bawah daguak tu latak masker ko. Apo ka dibali masker tu, sedangkan awak mancari ndak dapek. Batang ko lah nyo agiah jatah di pemerintahan provinsi. Baso masker ko lah babagi ka rakyat. Titik simpang-simpang di Kota Padang lah bagi-agian mah. Cuma rakyat ko salah lo. Indak di muncuang ko nyo pon doh, di bawah daguak ko yo. Urang kan lampok muncuang jo iduang. Yo, mudah-mudahan dunsanak sadolahnyo awak bisa mamahami apo bana gunonyo pamarintah mambantu awak. Yo. Mamahami, yo susah kalau awak lah dapek panyakik corona ko. Awak diisolasi. Yo, awak dendangkanlah ka sinan. Iyo. Nan nyo jaleh pulo di dunsanak awak. Alai di mudiak anak langgai. Nan Surantiah malang di mudiak anak langgai. Iyolah. Ramilah daerah, o Tuhan, di nan mudo-mudo. Ramilah daerah dunsanak. Di nan mudo-mudo. Oi, iduik rakyat lah dunsanak. Lah batambah lah sansai. Oh, di akibat, oh, virus corona. Oh, antahlah pabilo, oh, salasainyo. Marasai bana mah. Di palo bana. Ayo kondo ka muaro, akibat panyakik virus corona, ekonomi lah sansai salamonyo, Tuan. Lai dicubo malah ka tangah sawah, batanam padi ampek duo, padi balendo ka pamatang, badareh jatuah jo daunnyo. Lai dituruikkan anjuran pamarintah, jo kasehatan punco itu juo, kok nyampang jarang kalua rumah. Tapi dek rakyat sarupo iko, ditunggu bantuan nan ka datang juo. Lai ado bantuan tibo, tapi indak cukuik jo bantuan sajo dek tenei. Dari Kambelu malah den pantauan, lah dicubo malah batanam padi, kamuniang malah dielonyo, jatuah badareh bungo lado. Kok co iko lah jak ujuiknyo, baa caronyo lai ka mancari, baa lo caro iduik di kampuang nangko, bausaho baa lo ka bausaho, pamarintah lah maanjurkan, ndak mungkin malah kalua rumah, panyakik lah manunggu di lua pulo dek tenei. Kok ambiak talang malah ka panggalan, diambiak urang taluak, kini lah taruih dielo malah ka talang naluri, jelak bajelo masularonyo. Ado jo intan nan den pikian, sabalun tibo panyakik ko tubuah rakyat lai gak gapuak. Kini ko tubuah lah baransua kuruih, di ma lo tubuah ndak ka kuruih, makan tu bana lah kurang pulo dek tenei. Ado pulo malah den pantauan, pucuak injalai tapi jalan, pucuak paua pangga patigo. Ado kawan mangecekan, ndak sakik sajo nak nyo pikian, anak nak makan nan batambah abih. Doh, dek tenei. Kampuang Akak Malah jo Palo Bandang, tampak lereangnyo Batu Nago, dari pusat jo intan sampai ka daerah, rakyat kito lah sansaro. Hei. Marasai. Ka mano lai ka baladang, baladang malah di tapi jalan, karo jo tupai ado juo. Ka mano jo intan lai awak ka batenggang, mintak tolong kapado kawan, iduik kawan susah pulo. Kok ambiaklah batuang malah di ateh bukik, yo ndak ado raba ka padi, raba balimpok duo tigo. Kok dicaliak lo jo intan nan kawan kanai panyakik, yo ndak ado namo sehat lai jo kain kapan panyudahnyo. Nan baringin malah di tangah sawah, kironyo malah di tapi sumua, badarah jatuah sularonyo. Nan panyakik ko bukan jo intan bagara-gara, iko panyakik nan mambunuah, iyo mati juo kasudahnyo tenei. Indak paralu malah di pantauan pado padi, malah di tapi jalan jelak bajelo bungo lado. Ndak paralu lo itu dipikian, pado mati lapa ndak makan, bia den kao bausaho tenei. Kok karao buliah karao, salah ndak buliah kapalo banda, aia gadang dari ulunyo. Bausaho jo intan namo kami bausaho, tapi nyo larang malah di kesehatan kalua rumah, baa lah kito lai bausaho tenei. Kok bajalan-jalan malah ka ujuang jalan, bialah taruih ka simpang tigo, barantilah di tampek kawan, aia dapeknyo mintak sajo. Kalau itu sajo jo intan dipikian, lah jaleh anak ka indak makan. Mati indak makan atau mati di panyakik nangko, piliah di awak antaro duo tenei. Pado bapadi malah tapi jalan, rancak kamuniang dalam rimbo, daun lah rimbun malah siang ari. Pado den mati manahan ndak makan, bia den cubo bantuak iko, apo tajadi lah dunsanak. Urang kao layu retenei. Chandra. Ha. Kok di rumah awak mati juo tak makan? Ayo. Kalua awak mati juo awak nak dek virus corona. Di rantau mati juo dek virus corona. Di ateh kasua urang mati juo, yo nak? Iyo, dulu ndak ado virus corona, mati juo. Mati juo nyo. Tu apo lo dilakuin virus corona ko? Ka mati yo. Kok ka bausaho, usaho, kok bisa manggali parik, bae gali parik, kai. Ha, nan pantiang kito hati-hati. Hati-hati. Hati-hati awak. Cuma anjuran kesehatan turutin. Anjuran kesehatan turut. Pakai masker, cek pemerintah, pakai masker. Pakai masker, kan itu. Kok kalua dari rumah, pulang dari lua tu, tibo rumah, basuah tangan, cuci tangan, jo sabun. Nah, itu. Ndak, ndak. Kalau ndak bausaho lo, tantu mati lo nak makan. Anak ketek lo nak mati, kok awak ko alun tantu, Tuhan Allah punyo kuaso mah. Nan ketek nyo maimbau-imbau, dia makan yo aje, nasi yo aje. Inyo ndak tantu nyo tu doh. Dari dalam rumah lapeh kalua tu nyo imbau makan, mah tantu dinyo mah. Ndak barek tantu lo dinyo dah. Nyo ni alih Kok ndak ado piti, ndak tahu itu. Tantu doh. Pantiang balanjo, Pak. Ah, ya. 1.000 sahari, 2.000 sahari. Nah, babahayo bana kan anak sekolah ko. Dek gara-gara virus corona ko, ma nan ndak ado manjajak anak sekolah ka rumah sekolah lai. Tak bisa ka rumah sekolah doh. Tak bisa doh. Tapaso kini baraja daring. Nan paket tu jo apo ka dibali? Ah, baraja online ah tu. Entah dah, mau tantu len balen tu, ndak tantu. Ah, ya, mah gitu lai. Jadi kalau lai lakeh awak mamintak ka nan satu. Mintak ka nan satu. Ah, jadi babaliak lah ka asa panyakik ko liak. Ah, ya. Tapi kecek ko kecek-kecek urang nan tahu. Ustad-ustad, kecek guru. Iya. Satiok panyakik tu ado ubeknyo. Itu kecek urang nan tahu, kecek guru. Ah, kecek yang nan ndak tahu betul lo. Asal kanai panyakik tu mati langsuang. Onde, kok ka mati, ko awak ka mati juo. Ah, iya. Nyo kullu nafsin zaikatul maut mah. Ah, iya. Satiok nan banyawo tu pasti akan marasokan mati. Ah, iyolah. Cuman kok panyakik ko tu panyabab itu nyo dah, Chandra. Ah, panyababnyo. Ah, ulang lah baliak. Ah, dah cubo dibayar sakali lai. Kok marapalem malah di tangah sawah, diambiak malah di urang kapau, jatuah badareh sudaronyo. Awak di dunsanak awak nan ibo bana, nyo jauah di tanah rantau, pulang ka kampuang dak bisa pulang. Malah luruih padi ditapijak dek ula, laluan kabau, kabau gadang nan malendonyo. Malah kuruih mandeh jo anak di kampuang, ditaragak alunnyo pulang urang di rantau, antah di sinan bakubua. Ah, bakubuanyo. Bia di ma sajo nagarinyo, kini ko lah tambek sajo, samanjak PSBB ado, ndak ado bisa doh lai malah badakek, tatap kito manjarak juo. Dakek tantu bisa dakek, labiah dari 1 meter ndak bisa mandakek lai, nan sulik bangana nan gaek-gaek tu enei. Atau anak malah jo induaknyo nan sulik arek manusu, baa lo urang tu ka mamisahan, kok dapek lah dapek panyakik tu lah, keluarganyo kanai malah badan inyo. Kalau lai ado gak baumua dari itu, tantu bisa inyo manjarak, nan arek manusu tanianganyo tu enei. Ado pulo malah di dalam parak, ado pulo kayu dibayangin. Kok lah ado malah baladang lado, lah jatuah kamuniang dalam koto. Ado juo jo intan di kampuang awak atau di negara lain. Kok lah dapek panyakik virus corona model iko, ujuik ajalulah kasadonyo. Ndak bisa doh bamban tangah sawah, ambiaklah kayu tangah ladang, dikarek di kabuang tigo. Kalau ditunggu sajo bantuan pamarintah, tantu di diri kito susah pulo, nan banyak anak baa caronyo tu enei. Alang dijunguik batu mandi, dibalam indak talayokkan, dialang indak tatabangkan, jauah rantau si Pulembang, di baliak babang rimbo rayo. Hok sajak tajadi ado panyakik model kini, malam doh indak talalokkan, siang doh indak tasanangkan. Ati kusuik pangana bimbang, raso nyawa ka malayang juo. Ndak paralu mandi di tapian, mandi jo asam limo puruik, anyuik bakondo ka muaro. Jan itu lo bana jo intan dipikian, kok itu malah dipikian dalam iduik, bialah mati lah Tuan, eh. Oh, awak co iko dek tenei. Jadi, Jintan, panyakik itu ndak paralu dipikian bana doh. Dari nan satu lah ado panyakik tu. Lah ado. Cuma manusia ko ndak sadar diri. Iyo. Baso ado, oh, dalam ayat lah ado jo panyakik tu dak ka datang. Cuma wakatu alun tibo, tibo maso tahun kini tibo, eh. Inyo bakecek-kecek urang tahu, indak dek panyakik awak sabananyo mati tu. Ah, iyo. Karano dek aja tu bana nan lah sampai. Ah, iyo, dek aja lah sampai. Yakin lah awak ainul yakin tentang itu. Ah, iyo. Ah, ipul yakin yo baitu jo. Ah, itu. Jadi awak kini ko baitu dah. Kito sambia mambantu untuk manyadarkan masyarakat awak, masyarakat awak kini ko, baa nyo sadar. Iyo. Ah, ni ndak amuah pakai masker, nyo pakai masker lai. Yo, pokok nak ko ado nan kumuah-kumuah di diri awak salamo ko buang lai. Ah, dibuang. Iko nan, ini aku lah tuo. Lah tuo. Awak lah tuo lo. Awak lah tuo. Kadang-kadang ndak tantu nan basudu lo. Ah, tu panyakik lah tibo lo. Panyakik lah tibo. Ah, iyo. Ah, itulah dunsanak saudaro. Itulah dendang parasaian di zaman virus COVID-19. Iyo. Nan disabuik urang dengan virus corona, nan disampaikan oleh Chandra Sikumbang. Rabab Pasisia Ranah Minang. Rabab Pasisia Ranah Minang. Alah, dunsanak saudaro. Ah, iyo. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang, ambo sandiri Chandra Rajo Intan, dan kakak ambo atau mak umah ambo. Amando Moma mah. Amando Moma. Yo, Chandra Sikumbang. Jadi, kok ado salah jo jangganyo, kok ado tasingguang ka naiak, tadiguih dek ka turun. Ah, iyo. Bari maaf kami dek dunsanak. Kapado Allah kami mohon ampun, kapado dunsanak kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.